Ua mov hauv taub noj lawm, noj taub ntxuag nrog lawm. Hauv taub hauv no tib si, txiv qab kawg, cov mov mov nplej tshiab lawm. Noj taub hau, tho taub ces muab mov rau ces hau lub taub ces qhav tas tas li, mov nplej tshiab os. Qab tas tas na. Me ntxhais, koj puas tau pom dua ua li no? Tsis tau pom los? Pom los? Pom tib no yog? Hau taub na. Hau taub ua mov, taub phua, ua mov ces noj taub, siav. Tas tas. Ob peb diav pem thaj tib si. Soj lub taub os. Cov mov no na. Nkag nkawd, pom qab me ntxhais, pom qab, qhia phov soj, pom qab. Neb thauj tsawg hnab nplej Nuj? Tso Nuj na. Nplej tsis laib kawg koj rov qab los tiv lauj. Me na, noj pom qab, pom qab, saj, saj, mov hlob saj saj. Me ntxhais koj saj pom qab, koj teb phov. Saj, noj pom qab. Hau pom qab. Qab los? Qab tas, ua mas nyiaj. Pom qab. Qab kawg yog. Me tub saj saj. Tuav kiag, tuav kiag, saj kiag. Pom qab. Qab tas tas yog. Qab tshaj thiab. Muab rau, taub tau siav zoo. Tau siav. Tsis qab thiab, tsis qab ces kawg cia lawm thiab los mas rov qab ua dua rau nej noj na. Yom, pab no, muab taub hau no, muab mov hau rau hauv, qab tas tas.